Soso, millega sina tegeled? Mulle tundub, et sa ei tea hästi, mida oma tulevikuga teha, jah? Mõtled, mida pärast gümnaasiumi lõpetamist teha ja millised karjääri võimalused sind ootavad. Oled proovinud ühte teist ametit, kuid pole seda õiget ikkagi leidnud? Väga hea! Siis kuule edasi, sest kohe tuleb asjalik reklaamipaus. 3, 2, 1. Kui ka sinul on peas segadus, siis tule karjäärikeskusesse. Aitame sul valida kooli või eriala, valmistuda sisseastumise töövestluseks, räägime, mis toimub tööturul ja palju-palju muud vajalikku. Aga kõige tähtsam, meie karjäärispetsialistid aitavad sul mõista, mida sa päriselt teha tahad. Tule Töötukassa karjäärikeskusesse, et teha töö- ja haridusmaailmas teadlikke otsuseid ja parimaid valikuid. Hei noor, kas ka sina ei tea, mida oma tulevikuga teha?